sa route très haut vol louable. Cet avion a une capacité d'emport de 30 passagers. Il est béni des eaux du Gabon. Sa vitesse maximale est de plus de 800 km/h, avec une distance franchissable de près de 3000 km. Il est capable de voler à plus de 11 km